Ni bisingo tongo chini ani bondhu Ratish Tripura, Deputy, Additional CEM Saheb Muslimuddin Ahmed, PO, tai oro kwbangma chini oro IAS rok, Deputy IAS, kwbangma AIS, teachers rok, tai chini kwbangma dophani bagwi samung tangnai rok, jotono hambai mano. TTAADC gothon wngmani tini bai prai 40 bosor par wngwi tongkha. Ei 40 ta bosoro bini porikathamo chwng sothik khlai manya khai, bishesh khe education, shikha doptor, rwng bedek, shikha doptorno kwrak khlai maya khai, somaj kunudin unnoti wngwi manya. Karon oro 1633 ta school tongo. Aboni bisingo dui ekta school bondo khai ma rwkha. O jagao je পরিমাণে শিক্ষক থাকার কথা ছিল, সেই পরিমাণে শিক্ষক আমাদের কাছে নেই। শুধু টিটিএডিসি কে বললেই চলবে না। আপনারা কি জানেন, গত এই বছর 2024-25 বছরে আমাদের পশ্চিম ত্রিপুরাতে রাজ্য সরকার 160টা senior basic high school প্রাইমারিকে নোটিশ দিতে হয়েছে এবং অলমোস্ট 160-এর মধ্যে 100-র উপর সব বন্ধ করে দিতে হয়েছে। এনরোলমেন্ট জিরো, ছাত্র নেই। তো আমাদের এডিসিতে ঠিক আমি বলবো না, আমরা এতটুকু, আমরা এখনো আমাদের স্কুলের জাপ আমরা বন্ধ করিনি। তিল তিল করে দুই, তিন, চার, পাঁচ, এইভাবে আস্তে আস্তে আমরা স্টুডেন্ট বাড়ানোর জন্য, বাড়িয়ে কিভাবে উন্নত শিক্ষা দেওয়া যায়, এটার জন্য আমরা ব্যবস্থা নিয়েছি। এই জন্য আমি আসার পরে আমার 2023-এ আমি এই দায়িত্ব নিয়েছি জুন মাসে, আজকে প্রায় এক বছর কিছুটা হয়েছে। তো আমি দেখলাম যে অনেক কিছু করা যায়। 150টা স্কুল কাঞ্চনপুর, কেন 150টা স্কুল একজন আইএএস দেখবে? এটা তো সম্ভব না। ভান্ডারিমা, সিমনাপুর থেকে শুরু করে এদিকে ক্লাংসাং থেকে শুরু করে বিরাট ব্যাপার। আমি ভাবলাম, না, এটাকে আমি দুভাগ করতে হবে। সামনের দিকে আসলাম, সামনের দিকে একই অবস্থা। মানিকপুরে আমরা একটা আলাদা আইএএস করলাম। আমরা দেখছি খুমতিয়াতে 100-র উপর, 109-এর উপর, 119। তাহলে এই পার ও পার, নদীর পার, এদের, মানে বিভিন্ন সমস্যা, একজন আইএএসের পক্ষে সম্ভব না। আমি ভাবলাম, না, প্রকৃতির সাথে একটা দরকার। এইভাবে দেখলাম, গন্ডাছড়াতে গেলাম, গন্ডাছড়া তথৈবচ, কই রৈশাবাড়ি আর কই এদিকে গন্ডাছড়া, এটাকেও আমরা রৈশাবাড়িকে আলাদা আইএএস করছি। তো সেইভাবে শুধু স্কুল মানে আইএএস বাড়ানোর চিন্তা না, abo simiya chini chinta. আমাদের যে 43টা হোস্টেল, রেসিডেন্সিয়াল আশ্রম স্কুল, এটাকে কিভাবে তাদের জন্য আমরা কি করতে পারি? যারা দীর্ঘ বছর এখানে কুকম্যান, তারপরে আপনার হেল্পার, মেট্রন, দীর্ঘ বছর তারা ডিআরডাব্লিউ, পিটিডাব্লিউ এইভাবে। তাহলে আমি চিন্তা করলাম, না, এটাকে আমরা টিটিএডিসির সরকার, জনগণের সরকার, এটা মহারাজের দ্বারা তৈরি সরকার। মহারাজের চিন্তাধারা হচ্ছে কোনোভাবেই মানুষ বঞ্চিত না হয় কোনো স্তরে। আপনি প্রত্যেকের দপ্তরের, এলআরএস থেকে শুরু করে সমস্ত এডিসি দপ্তরের দীর্ঘদিন যারা বঞ্চিত ছিল, তাদের জন্য আমরা প্রমোশনের ব্যবস্থা করেছি। কুকম্যান থেকে শুরু করে একদম সুইপার থেকে শুরু করে সবাইকে আমরা প্রমোশন দিয়ে দিলাম। Promotion means ডিআরডব্লিউ থেকে তারা রেগুলার হয়ে গেল। যারা আজকে এখানে অনেকে আছেন, ডেপুটি পিও আসছিল, ডেপুটি আইএএস ছিল, তাদেরকে আইএএস করলাম। যারা হেডমাস্টার আছে, তাদেরকে ডেপুটি আইএএস করলাম। কি অপরাধ করলাম? এটা তো তাদের প্রাপ্য পাওনা। তো আমরা খালি চাই দিতে হবে, দিতে হবে। ককবরকের রোমান হরফে দিতে চালু করতে হবে, চালু করতে হবে, করলে চালু করতে হবে না, করছি। 2024 ni simi chwng Roman script bai Kokborok chwng chalu khlaikha. Class 1 ni simi. Taklai 25 ni simi KG 1, KG 2. KG 1, KG 2 ni simi start. শুধু Kokborok na. And others indigenous language, Mog, Chakma, Kaubru, তারপরে গারো, মানে সমস্ত লুসাই, তাদেরকে নিয়ে মিটিং করে তাদের ডেভেলপমেন্টের জন্য north east council থেকে আমরা প্রজেক্ট পাঠিয়ে 3 কোটি 35 লক্ষ টাকা আমরা পেয়েছি। এটা কম কথা না। Chini boi sapna bagwi, tabuk boini bagwi chwng tei bokhor kami nangliya. Sema boi sapna bagwi onek bokhor kami kha. টাকা খুঁজতে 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 যাক, একটা জায়গাতে পেয়ে গেলাম। Chalao. Bubagra saka. Chalogwi thangwi na. To ei dhoroner tabuk chwng bwskangni, tamni bono January masni prothom dige chini je tamni bono others language rokni bagwi borokni je tabuk magazine akare chwng kainai. Ebong je je jagao Mog tongkha khe, chwng jokhon recruitment khainai, chini recruitment ni bagwi already ekdom issue gongjak. Jekhane chini aro jokhon chwng issue approve wngjak, abono chwng jokhon rajyo sorkar rwkha, aphuru hoyto chini kichu bada khlai thangkha. Karon TET nango. D.El.Ed phangthong, D.El.Ed chwng twlangnani kok tongmani total 1757 jona. D.El.Ed gwnang PGT, GT, UGT. Tabuk jehetu chwng twlang manliya, tabuk haino hai teisa file puta khaikha, bubagra nang chithi rikha, chithi bubagra signature khaikha. Chini tei bwskangni EC meeting o kanai 300 jon tutor ebong tutor hisabe khaiyawi, tutor no bumung riyawi, aro bono fix wngya khe ba contractual le khlai riman boni future ni bagwi. Aboni bisingo chwng category wise chwng khlai. Kata transfer chwng to kebono o bimatri slok transfer khlaiya. Onekjon chini tinini kogo chwng khnakha. Onek teacher rok school o thwngbo to thangya. School thango. Phone bai cheklang mang phaio. Koyekdin age ang swngkha, "Master babu, nwng ta borok?" "Sir, ang school o no tongo." "O, khorok bwswk norok?" Khe, "Khorok bwrwi." Joto ta phaibai phaibai. Kintu o school ani borok bachajak. Abo ani a school khe ani borok thang tongjak. Chhatro rok khorok bwswk phai hinwi swngkha. "Sir, motamuti 17 jon, 18 jon phaikha," hinwi swngo. "O, nwng lama o ang saimano. Nini transfer khana nwng kagoj mannai, nono to show cause notice ribo lab kwrwi, nwng Belonia ni border, Bangladesh border, thuruksa rokni gana tongwi sina." Rohorkha. Ano onek borok proshno khai, "Are, nwng bahai khe hothat khaikha, a borok kok bai?" A borok kok bai ya, bini kok bai se. Tabuk কোনো show cause notice, আমি আগে বলেছি, কাউকে আমরা show cause notice করব না, direct transfer. কোনো আইএএস আপনাদের ডিউটি সঠিকভাবে পালন না করে, তা আপনাদেরও প্রমোশন হবে না, আপনাদের ক্ষেত্রে সেটাই হবে, আমার ক্ষেত্রেও তাই। আমি একটা ডিপার্টমেন্ট পেয়েছি, আমি যখন এমএলএ ছিলাম, আমাকে দীর্ঘ বছর আমি এমএলএ ছিলাম, দীর্ঘ বছর না, তো আমাকে দায়িত্ব দেওয়া হয়েছিল কোঅপারেটিভ ব্যাংকের চেয়ারম্যানের জন্য। আমি প্রথমে তসলাংফার ভূমিকা নিয়েছি, আমি আমার আসুক তসলাংফা। এই দপ্তর কত সাল থেকে এই দপ্তর চালু করছিলেন? 1957 সাল। 57 সাল থেকে ফাইল বাইর করো। এত তো থাকতো না স্যার, যেটা আছে সব বাইর করো, দেখো কিতা কিতা আছে। বাইর করছে, তোমার কার্ড, আমার কার্ড, তোমার কত, আমার কত। দেখলাম অনেক পোস্ট খালি। স্যার, টাকা নাই। টাকা তো লাগতো না, আগে অফার বানাও, অফার বানাও। অনেকজনকে এখানে কি চাকমা, অনেকজন স্নেহ চাকমা তারা পাইছিল 120। এমন ভাবে দিছি, তো এরপরে তো টাকা আয়ে গেল। কই থেকে টাকা এলো? এটা আমার দায়িত্ব। গুলবাজারে আমার ব্যাংক নাই, গুলবাজারে খুলবো। স্যার, এখানে তো স্টেট ব্যাংক আছে। থাকুক না, কম্পিটিশন হোক, চলো, কে কত কাজ করতে পারে জনগণের জন্য। আজকে এখানে ইংলিশ মিডিয়াম আছে বলে কি আমার সমস্ত স্কুলটা আমি তুলে নেব, এরকম কোন কথা আছে? আজকে যেভাবে গান গেয়েছেন আমার ছোট ছোট শিশুরা, 113টা হোস্টেলের জন্য আমরা দিল্লি সরকারের কাছে, আমরা রাজ্য এবং কেন্দ্র সরকারের কাছে আমরা প্রস্তাব পাঠিয়েছি। বান্দারিমা, তারপরে এই রাজদহ, মালিডহর, ওই সাইডে মানে মোট 113টা। আমার মনে হয় বুবাগ্রাও বলছে, আর বেশি দিন এটা এখানে পড়ে থাকবে না, আমরা স্যাংশন পেয়ে যাবে। শুধু এটা না, chini TTAADC elakani bag, dress, uniform, chini dress, traditional ni chini dress, plus chini tiffin, khata kolom ni bagwi chwng bwskango somosto kichu budget khainai 82 lakhs, 82 crore Delhi no chwng borok sani chwng nokha. To nwng ekta project তৈরি ma khainai. আমি সমস্ত বিদ্যালয় পরিদর্শকদের জানাচ্ছি, আপনারা যে জায়গাতে এখন আইএএস অফিস আছে, আপনারা ওই সমস্ত জায়গাতে তহসিলদারকে নিয়ে অথবা ডিসিএমকে নিয়ে, লোকাল আমাদের নেতৃত্বকে নিয়ে আমি এটা ডিমার্কেশন করুন। এবং কোনোভাবে যেখানে নতুন স্কুল করবেন, নো অবজেকশন ছাড়া কোনো দিন আপনি ভার্বেলি নিয়েন না, নেবেন না। কাগজে পত্রে ঠিক থাকতে হবে, নাহলে আপনার স্কুলে যে কোনো সময় তালা পড়তে পারে। ওই আমাদের ধীরেন বাবুর এখানে রাজকান্দি, আমার হাই স্কুল খুম্পুই, হঠাৎ করে তালা দেয়, হঠাৎ করে খুলে দেয়। আর এদিকে কি? এরকম অনেক আইসিডিএস সেন্টার আছে, আমাদের তো রান্না করার জন্য দেওয়ার কথা, ওয়ার্কার দেওয়ার কথা, হেল্পার দেওয়ার কথা, দেয় না, তালা। কয় বছর আগে? 20 বছর, 30 বছর। এখন তালা দিলেই এফআইআর। যখন শুনছে এফআইআর, তখন নিজে নিজে গিয়ে তালা খুলে দিছে। বেটারাম, তুমি 25 বছর আগে যখন ওই জায়গাটা দিছিল, তুমি কে দিয়া গেছে? তো তোমার কেন কথা দিছে চাকরি দিব, দিতে পারছে না দেখে কি এখন তুমি তালা দিবনি? এরপরে যখন পুলিশ গেছে, "স্যার, আমি আর জীবনে আর তালা দিতাম না।" চাকরি তো দূরের কথা, চাকরি তো সারা লিয়া, তাও সোজা কও একদম। তো অবশ্যই সতর্ক ma tongnai, এটা আমাদের সতর্ক থাকা দরকার। যদি সবাই যদি দায়িত্ব নিয়ে, কারণ এই এখন হচ্ছে কম্পিটিশন মার্কেট, কে বেশি করে? আপনি 80,000 বেতন আর এদিকে 10,000-এর বেতন, কে বেশি কাজ করে? 10,000 তারা। আমার একজন মেয়ে আছে, আমার একটাই মেয়ে, উনার আমি কি জিজ্ঞেস করলাম, "মা, তোমার বেতন কত?" "বাবা, কই 12,000।" তুমি এত ভোরে ভোরে উঠা যায় আর সন্ধ্যার কাছাকাছি যায় আবার, কিতা করতা? স্কুলের পরে তো প্রাইভেট পড়াইতে লাগে, প্রাইভেট স্কুল। তো আপনারা এখন আমি বলি, ওনার মাকে যে, "তোমার বেতন কত?" "আমার তো 80 পার হয়েছে।" তুমি সবসময়, আমি তো সবসময় জানি। কিন্তু এখন কম্পেয়ার করুন, প্রত্যেক, এটা আমার ক্ষেত্রে বলছি, কিন্তু অনেকজন আছে নিজের দায়িত্ববোধ। আমি ওই দিন আমার আইএলইসি কমিটি আমি মিটিং করলাম, একটা স্কুলে আমি পাইছি ছাত্র আছে সাত, মাস্টার আছে 12। এরপর আমি করছি কি, এখন মাস্টার থাকবো তিন, নয়জন হইব বাইরে, নয়জন মহিলা, মহিলা তো হইলে লাগে না, তাহলে তো চাকরি নিছে কি রে? চাকরি নিচ্ছে কেন? আমি মহিলা বলে, মহিলা কি বেতন কম নি? আপনারা মহিলারা যখন ইয়ে করেন, বেতন কম নি? বেতন তো কম ইয়াবলে। অসুস্থ একটা জিনিস। খারাপ পাক, ভালো পাক, আমার এদিকে তাকাই লাভ নাই। আমার সে চলতে হইব। মা চলি নাই, হেসে। Aboni bagwino chwng bar bar chwng ma uansukha. Ebong tabuk hostel, protekta hostelo khoroknwi tongnai wngkha warden, mane khoroknwi tongnai super, 100 jon hwnkhe. Tamo 100 jon jagao jodi khoroksa super hwnkhe, bo tai a school ba hostel thik moto chalok maya. Tabuk Khumpuio 700 jona tongo. Jokhon bari rikha kheno jara agi chaloknai rok kha, is, sir tangwi rohosla, nwng tam khai tong ang joto saiman. Nini ano chwrai rok jokhon gutka chawi nai, doganai boundary pakhlai thangma nwng khobor da tong, nwng ba room o tongwi tamo thwngwi tongo bo hai, computer thwngwi tongwi. Aboni bagwi to noriya de. Obosoi khel mangnai elakani borok, jara SMC committee, nokni daitto tongo, norokbo daitto tongo, school visit khainani. Jara village committee ni monitoring committee bangro, norokbo daitto tongo. Jara tini sub-zonal ni joto tini manyo gonyo jara byakti rok, norok ano report hodi. Then and then action. Porikha ta choli tong, choliya ta tong. Chwng abo nainai. Transfer wngmani pore bo, local transfer wngmani pore bo. Mane local transfer wngmani pore bo neta, neta, ang neta. Jagani se loriya ko, ang saka. Khana list rohdi, bono ang Bichandra Monu rohnai. A borna da phonanta, Bichandra Monu thangka ko terman. Oroni rel kaui, Bazar ghato nokhoroi, bazar ghat ni taisa, Santir bazar nokhoroi puro bo terman, ba, desh bwswk kolok. Oro to bo siya ble. Khoroksa khoroksa bai sa, bo ba transfer ni release rijak, a school soi tongmai bole headmaster ni khata segwi. Tamo saka, ba, montri si da phung bai bejo, montri, bono khe tontri samron. Notice release saka, suspension khai. Erokom onek kotha chini ekdom khairokma singsa bungo, khairokma kaini khlai. Nono rem tang hini rihoka rang. Yang kha waisa naithok boron jang photo tubui adjustment joma rithai khiba. Hingkha ang jokhon naithogwi thangkha rem boro, rem boro, rem boro, rem no khe tem phan rikha. Ai, aswk photo naithok. Ai, obo, a rem ba table waisa tlango waisa set hoi hai diba. 62 lakh ni a rem. Kwrwi. Are sorry, 62 hajar. Piro sakani thangdi. Khana nongo khaidi. Suspend khaidi. Kapkha. Ang pogwi sini, tam pogwi. Ani no buluka. Pogwi. Abo to koi jodi. Abo sorkar sompoti aboni nini school joto nwng naithokni mano tongwi lab le. Kuno kuno school tongo. Teacher rok bo kwbangma tongo. Ma khe waisa bolong. Borok bahai khe thangna ra se samtai bisingtwi. Hingkhe borok hin sata. Waisa hapai phuru samtai kupulung abo khakmang khakna 2 ghonta. Tai se thangphuru tai 2 ghonta. Hingkhe paithak le boni somoi. 4 ghonta ses. Thasna kata. Samse salse gari seat na man. Abo hai khe wngmaya da bo. Nini daitto, nini gyan tongna nango. Gyan daitto thaka dorkar. আরে কারোর বিরুদ্ধে আমি বলছি না, এটা সত্য কথা না। এবং আস্তে আস্তে আমরা চেষ্টা করব। আমি সবার কাছে করজোড়ে সদর এবং সিপাহীজলা খোয়াইতে গিয়ে আমি অনুরোধ করি, অন্তত যারা এখনো বয়স আছে তাদেরকে আমরা অনুরোধ করি, চলুন ধলাইতে, চলুন আমরা উত্তর ত্রিপুরাতে। ঠিক আছে, না যান, তাহলে করার কিছু নাই। এর জন্য আপনারা দায়ী থাকবেন। আগামীতে যখন আমরা শিক্ষক নিয়োগ করব, আপনারা কে ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ আমরা দেখব। আমরা ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ, আমার উপরে আক্রমণ আসুক, ঘর ভাঙুক, মাইরা লোক, চিন্তা khai lab kwrwi. Nini aro bising tongkha, 12 jona, 7 jona. Abo je khwkhwna to. Kunu neta abdi rogo asroy nani kokya. Kunu wngkha, jodi somajni bagwi kaham, chwng sakni bagwi ba somaj. Ang somaj khaidi se, somaj kaham khaidi se ble. Amtwi rokno chwng ma nainai, durniti ma kominai. Kwbangma school ta construction choli tongo, hostel construction cholinai. Aboni bagwi ang asa khlaio, ebong khub sak sak ang belai kheno ma bolai proud mango je ang kom somoini bising phano wngthung, bisi somoini bising phano wngthung, tai je tongmani jorao ontoto jei phano wngthung, bahai khe chwng rang kwbang tubui, kaham khe chwng samung khlai man, abono chwng chesta ma khainai. Sudu education department ya, Bubagrani twiphang bai, Bubagra tamoni bagwi tini aswk chaya nungya kwrwi DO khlai ma tong, miya bo nok nukha. Swarashtra doptor bai swarashtra montri bai aswk lai mani. Aboni age bo nok nukha tin chari. Bini lokhon tangkha direct phan phaikha hwnkhe tai chwng tai bikha bina nangliya. Bubagra nai ang oro post kutuye. Onek somoi bwkhao dukho nango. Nogo aswk aswgwi jara Bubagrano teng tainai rokno, jara somalochona khainai rokno. Kunu kam kwrwi borokni khaya kam nai, jaga dalali. Ha? Amtwi rok khlaiwi borok naikha bokhorok sai thung. Nwng to bumung khaya na khaya. Bubagra hai, Bubagra hai Delhi o swarashtra montri bai malaiyani. Swarashtra montri to dure thak. Swarashtra montri ni police bai malaiya se nwng 10 bosor kaono. Swarashtra montri to onek hajar ni kok si. O kok kotor sanai rok ka. Ang bo kok kotor sai thangni bo hai phunukdi. Himmo to hai phunukdi. Himmo to khai khai phunukdi. Himmo to khai rajyo sarkar kok khnadi. Nini tini maternity leave 1 bosor khlai. Nini tini Goriani, nini Tringni, nini Songramani, mane prottekti jati gushtini, nini sa mane chini 20 dopha jonojati ni Tiprasa ni bagwi bo sudu ekta jati naiya, sudu Debbarma simi naiya. Aswk kosto khlai tongo, onek somoi ma kabo. O borok tamo maikha, tamo buji angkha. Bujina nangnai borok. Norok jodi sanani muchung khai Bubagra song. Ani doga khula, sob somoi rajbari khula. Nwng ano suggestion ni phaidi. Tamo khaina nangkho, tamo khaikhe sa. Masa musu YouTuber rok tongo, borok tei kunu kam kwrwi, aborokno chasa khainani. Je bisi hamya saimani bono chagwi, tamse, tam hwnai bono? Views mana, views, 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 views mana bagwi. O views mana bagwi se Bubagra hamya khe ma sainai bo. Tamo dorkar? Tabuk bukhuk song. Chwng twrwk twrwk tini mo 5 bosor, tini 4 bosor kaya kho. Bwskangni April o khe 4 bosor kao. Aboni pore tei 1 bosor tongo. O jorao no chini ekta expect, chwng asa khlai. Bubagra chwngno je imang phunukmani, je imangni muk thangna nai tongo. Abo to chwng jaga thanglai sinai tongo. Onek somoi chini bo tongo, kaisa kaisa. Tamsukba torjak, tamsuk saka, saka, saka sana muchungjak bai. Wngwi nwng ta. Nasikdi. Ang tini unisho, tini 1500 nang bura asa ekhane 80, 92 da. Ang 1983 salo bongni musuk muruk bai oro. Musuk muruk bai. Ai moi sakani phaikha, ang bo senior, ang logi tongnai bo sinijakya. Tini khe TS, CRP rok bai romjak sinai. Nainai mani, bini busu bai to senior member. Nainai ma bini bo aro musuk muruknai to phak. Longi seke longi kanai musuk grrrr, grrrr. Musuk adin, adin kintu seprak jaga mai si. Karon ai age to ang seprak jaga mota mota tokta khajak phiko. 11 mas rok jail khane prai 17 bar police bai romjak kha. Bilasi Manak bondhu ni nogani da do eno nongni. Horni 2ta o CRP rok bai khasi tlangjak nai khe. Khasi tlangjak ang to yakung to makaliya. Tau sa se chehara gan type chehara nai nai se budi na. Samono meeting pai drop chini ani bondhu Bindaban thwijaka. Tai se bai tung. Buska gero khaika. Tai kaisa jaga thangsa chini Khotarung Riyang tam chini TCS tao ko. Don Babu Songaro. Are mai si masa ko borok ni police thaka aro bijoi rai tam jani neta tong CPM ni. Abo police bai borong borong aro phai mai salai tongbai khe sai. Je babe thangkha ta. Yang phaikha mane nwng tei kunu upai kwrwi. Shiv Prasad Koloi bai Kulai o meeting khaima se. SFI rok thangmani abo bukti khe da twlang khna ta. Kono rokom se yok phaisi. Tamoni kotha na. Ar aswk khe soijo khai phaikha. Nai aswk khe soijo khai tini o haramjada to EM mungwi phano oro aswk ma tongo kok sai tong le. MLA kha ble. MLA ni Bidhan Sabha siri kok phaikha ble. Ani tamo opra tongba. ST jara u loss kori baka ang prothom siri kok cancel khai rikha ble. Tarpor ang sao. Chini borok ni bisingo bui bai kaisa bono ST cancel ma khai. Are ang sakang dabi khaikha. Ai tamo nang khaiya yase ang sao bui. Ang bujama hai nang yakhai ni khe yasik tongla hwn. Aswk jat chini borok bwtwi jat. Borok ni chini borok ni bisingo ma hwn. Competition phai ang school khai. Tabar school tong. Ang jokhon MLA wngkha, dra dra saka, dada, chini joto private school chwng rang ma rwnai. Bo loge loge rwkha, 2 lakh, 2 lakh. 1990 o 2 lakh wngkha, bwswk tabuk soman wngkha. Darsoi theke chengwi nai, nini Khumulwngni, tatungo aro Yakhili theke chengwi, Tipra Academy theke chengwi, pura sara Tipra nini o Don Bosco. Khe tabukbo chwng sai tongo. Tabukbo saboni bisi sao agogwi man. Aboni bagwi ang onurodh khe joto elakani, somosto elaka je apnar elakate je somosto private school আছেন, তাদেরকে আমরা আপনারা বলবেন, আমাদের যে ককবরকের রোমান স্ক্রিপ্টের যে বই, কেজি 1 থেকে আমরা এবার শুরু করব, এটা তারাও যেন নেয়। প্রয়োজনে আমরা কিভাবে তাদেরকে দেওয়া যায়, এটা আমরা চিন্তা করব। এটা অন্তত করা দরকার। এবং যেখানে যেখানে আমরা সবাইকে আমরা জানাচ্ছি, চাকমা, মগ, কাইপেং, মলসম, লুসাই, তাদেরকে ম্যানুস্ক্রিপ্ট তাদেরকে জমা দেওয়ার জন্য, অনেকে জমা দিয়েছেন। প্রয়োজনে আমরা প্রাইমারি পর্যন্ত তাদের শিক্ষার ব্যবস্থা, এটাও আমরা উদ্যোগ নিয়েছি। এবং আগামী দিনে এটার অর্থের কোনো ক্ষতি, ইয়ে থাকবে না, যেহেতু আমরা টাকা পেয়েছি। বই ছাপানোর জন্য যা দরকার chwng rang mankha. Ang onek kosto khe tiklai khaisi. Bubagrani yak bai. Iya khe chwng tini o rang maya khai chwng boi rok sapung manglakho. Tabuk magazine sapungnai chini 20 ta dophani joto jani jani bo Roman bai phano switung, jani jani horok bai phano switung, tobo chwng boi karinai. Tini omo hai tai khe tai kainwi tongkho, kaisa hwnkhe Khowai Sipaijala Poschim, abo kaisa deputy PO office hwnai. Yango khai tongnai tamo, o Gumti bai, yango tamo South. O duitani ekta deputy PO office hwnai. Abo tai bisi area, bwskangni 7 tarikh o khai kwtal tei kaisa IAS office, chini Komolpur wngnai, Komolpurni Maharani o. Omo hai kheno twrwk, twrwk, twrwk. Orthat power ni je decentralization, jaga kwrwngsa tei chwng toriliya, abo jeno chwng khai mana twi. Ebong omo hai kheno bubagra 7 jun bo nai, 7 jun bo bangwi tongo. Chwng rajyo sarkar sao, chwngno block ma barinai. O twi ai naro chwngno block ma rinai. Sudu mono block nai wngla, Dumasara, Kathal, tamo hwnba Nepal Tila soho ayang ekta block nangnai. Abo twibo chwng alochona choli tongo. Abo jodi chwng tabuk 125th amendment jodi mani thangkha hwnkhe, aborok tei chwng uanana nangla. Tabuk chini Dhiren babu saka, ang bubagrano saka, aswk kotor Dholai, o Dholai ni sudu Sikaribari simi tongkhai chwngla, obo bono khaknwi khlai dui bhag khai chini oroni Dholai ni yang mungkha digi ma khlainai, abo wngkha thaising chwng bumung sai mankha, abo bo tai leliya. Boni bagwi Tipra Mothani government, chwng sudu kok bai ya, chwng no khe kok bai mamang. Chwng je kwrang kongno ba chwng twrwk, twrwk, twrwk. Nwng hai 35 bosor khomota tongkhai, 35 bosor khomota tongkhai nwng ter ma khago. Chwngno sujug rwdi 15 bosor bubagrano. Bubagrano 15 bosor sujug rwnai chwng 35 saniya chwng. 20 bagwi rwkha. Bahai khe Tiprano o ADC no bahai khe swnam norok nuknai. Khajani takhuk tei bukhuk song. Jotono taisa hambai rwui ani kok samani oro paikha, khulumbai.